ya, berwarna hijau. Dapat guys. Guys, kita jumpa kura-kura. Review lah pula. Ini kura-kura hutan guys, kura-kura batu ya. Bunyian. Bapak Longgom, coba Anda jelaskan apa yang Anda minum. Apa? Apa yang ada salah? Burung, ikan dan refreshing. Nah ini lagi nyetel jaring untuk harus di setel biar burungnya nggak ngedes. Nah, kita setel burung bisa lepas.
ini tempat